Cara membuat listrik menjadi hemat. Ini 100% no hoax, asli, dijamin. Semua bisa dilakukan di mana saja, model listrik pulsa ataupun yang meteran biasa. Yang pertama ini dilihat dulu, yang pulsa ini ada angkanya dan di sini banyak tombol. Terus yang kedua, makanya ini di sini ada tombol ini. Nah, ini diarahkan ke kiri. Dijamin ya, dijamin nanti tagihan listrik Anda per bulan bisa dilihat per bulan nanti jadi sangat irit, bahkan Anda bisa tidak membayar tagihan bulanan. Dijamin ya, dengan menggeser tombol ini ke kiri, dijamin tagihan Anda menjadi sangat-sangat minim. Terima kasih sudah melihat channel ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya. Terima kasih. Salam.